ጊዜ የለውጥ ሂደት ልኬት ነው። ጆን ዊለር የተባለው ታላቅ የዘመናችን የፊዚክስ ሊቅ እንደተናገረው ጊዜ ተፈጥሮ ሁሉም ክስተት በአንድ ቅጽበት እንዳይከናወን የምታደርግበት መንገድ ነው። ጊዜን ለመለካት የምንጠቀምበት ዘዴ በተፈጥሮ የሚገኝና አስተማማኝ የሆነ ተደጋጋሚ ዑደት ያለውን ክስተት መሰረት ያደረገ ነው። ለምሳሌ መሬት በራሷ ዛቢያ ላይ የምታደርገው መሽከርከርን ወይም የፔንዱለምን ተደጋጋሚ የውዝዋዜ ሂደት በመጠቀም ጊዜን መለካት የተቻለ ሲሆን አሁን በሳይንስ የተደረሰበት ደረጃ ደግሞ የአቶሚክ ሰዓትን በመጠቀም በጣም በከፍተኛ ደረጃ አስተማማኝ በሆነ መልኩ ጊዜን መለካት ተችሏል። ለምሳሌ ሲዚየም 133 የተባለውን ንጥረ ነገር በመጠቀም የሚሰራው የጊዜ መለኪያ እስከ 10 ሚሊዮን በሚደርስ ዓመታት ውስጥ ከ1 ሰከንድ ያነሰ የጊዜ ቅንጣትን ያህል ብቻ ነው ሊዛነፍ የሚችለው። ይህም ሆኖ ግን የምንለካውን የጊዜ ምንነት እስከ ዛሬ ድረስ ገና በቅጡ አልተረዳነውም። አሁን ባለው የሳይንስ ግንዛቤ ላይ ተመስርተን ግን ስለ 3 አይነት የጊዜ ባህሪያት መናገር እንችላለን። የመጀመሪያው ጊዜ የሚጓዝበት ወይም የሚያልፍበትን መጠነ ልኬት ወይም ሬት መግለጽ የሚቻልበት መንገድ ሲሆን፣ ሁለተኛው ደግሞ ጊዜ የሚጓዝ ወይም የሚያልፍ ሂደት መሆኑን የምንረዳበት ተፈጥሯዊ መረዳት ወይም ኢንቱዊሽን ያለን ከመሆኑ ጋር የተገናኘ ነው። ሶስተኛው የጊዜ ባህሪ ደግሞ ያለፈው ጊዜ ከመጪው ጊዜ ጋር ፍጹም የተለያየ መሆኑን የምንረዳበት መንገድ ሲሆን፣ በአሁኑ ወቅት በፊዚክስ ዘርፍ የተደረሰበት ግንዛቤ ግን በተፈጥሮ ካለን መረዳት ጋር በእጅጉ የተራራቀ መሆኑን ስትሪንግ ቲዮሪ በተሰኘው የፊዚክስ የጥናትና ምርምር ዘርፍ ዕውቅ ተመራማሪና ጸሐፊ የሆነው ብራያን ግሪን የተባለው የፊዚክስ ሊቅ ያብራራል። Time is slowing down on the moving clock. And Einstein was the first person to realize that time is not something that's universal in the sense that Isaac Newton thought it was. Time on a clock in motion, from our perspective watching it, ticks off more slowly. And it's not just a light clock. That light clock is representative of the passage of time itself. So if you had sufficiently good resolution to watch the biological processes inside my body as I'm moving right now, they would also be slowing down at exactly the same rate as the slowing down of the tick-tock on that light clock. Time in motion slows down. Now, why don't we know about this? Because we travel at speeds that are very slow compared to the speed of light. How fast is the speed of light? Go around the Earth 7 times in a single second at the speed of light. አይንስታይን የደረሰበት ሳይንሳዊ ግንዛቤ እንዳረጋገጠው ብርሃን የሚጓዝበት ፍጥነት የማይለዋወጥና ወጥ ነው። ብርሃን የሚጓዝበትን የፍጥነት ልኬት ለመረዳት ያህል ደግሞ በ1 ሰከንድ ውስጥ ብቻ መሬትን 7 ጊዜ መዞር መቻል ማለት መሆኑን መረዳት በቂ ይሆናል። በዚህ ግንዛቤ ላይ ተመስርቶ በሁለት ትይዩ በሆኑ አንጸባራቂ መስታወቶች መካከል እየነጠረ የሚመላለስ የብርሃን ቅንጣት በመጠቀም የሚሰራ የጊዜ መቁጠሪያን መሰረት በማድረግ በማይንቀሳቀስ ሰዓትና በእንቅስቃሴ ላይ በሚገኝ ሁለት የሰዓት መቁጠሪያዎች መካከል
የጊዜ ልዩነት መኖሩን መለካት ይቻላል። ይኸውም ሁለተኛውና በእንቅስቃሴ ላይ ያለው የሰዓት መቁጠሪያ በተመሳሳይ የጊዜ ልኬት ውስጥ የበለጠ ርቀት ለመሸፈን በሚያስችለው መልኩ ጊዜ የሚጓዝበትን ፍጥነት ሲቀንስ ተስተውሏል። ይህም ብርሃን በሚጓዝበት ጊዜ ፍጥነቱን ሳይጨምር ረዥም ርቀት ለመሸፈን የበለጠ ጊዜ መውሰድ ሲኖርበት፣ ከዚህ በተቃራኒው ግን በተመሳሳይ የጊዜ ርዝመት ውስጥ የበለጠ ርቀትን መሸፈን እንደቻለ ታይቷል። ይህም በተለያየ ፍጥነት በሚጓዙ ነገሮች መካከል ጊዜ የሚጓዝበት ፍጥነትም እንዲሁ የተለያየ እንደሆነ የሚያረጋግጥ ሆኖ ተገኝቷል። አይንስታይን ስለ ጊዜ ባህሪ የደረሰበት ሌላው አስገራሚ ተፈጥሮ ደግሞ የስበት ኃይል በጊዜ ፍሰት ላይ ተጽዕኖ የሚያሳርፍ መሆኑ ነው። የስበት ኃይል በሚጨምርበት ሁኔታ ጊዜ የሚጓዝበትን ፍጥነት የሚቀንስ ሲሆን፣ ይህ ተጽዕኖ በጣም ጎልቶ ሊታይ የሚችለው ደግሞ የስበት ኃይል ከፍተኛ በሚሆንበት የጨለማ ጉድጓድ አቅራቢያ ነው። በመሬት ላይ ያለው የስበት ኃይል በጣም ደካማ በመሆኑ በጊዜ ላይ የሚያሳርፈው ተጽዕኖ በጣም ዝቅተኛ ስለሚሆን በጊዜ ፍሰት ላይ የሚያስከትለውን ልዩነት ለመረዳት አዳጋች ይሆናል። The time difference would be tiny, right? Billionths of a second. But it's not the size of the time difference that really matters for our attempt to understand the nature of time. It's the fact that time is not the same. It's not universal. It depends not only on how you're moving, it depends on the gravitational field that you are experiencing. Now, having said that, the reason it's so small is because the gravitational pull of the Earth is relatively weak. But if you were to go near the edge of a black hole, gravity is much stronger, then the time warp associated with being nearer to the black hole versus farther from the black hole could result in a significant time warp, time difference between clocks that are ticking at those different locations. በአይንስታይን አጠቃላይ የአንጻራዊነት ሕግ መሰረት እያንዳንዷ የጊዜ ቅጽበት ካለፈውም ሆነ ገና ወደፊት ከሚመጣው የጊዜ ሂደት ጋር እኩል ያለና የሚኖር እንጂ ያለፈው ጊዜ አሁን የሌለ፣ የሚመጣው ጊዜ ደግሞ ገና ያልተከሰተ የሚመስለን ነገር አሁን በሳይንስ ከተደረሰበት ግንዛቤ ጋር የማይጣጣም እንደሆነ ብሪያን ግሪን ያብራራል። We kind of think of motion in the world as, in some sense, being a series of snapshots. I'm showing them discrete, but you'd really imagine them being continuous. And it's moment after moment after moment, and these snapshots just keep on going forward as time elapses toward the future. And this often gives us the sense that the only thing that's real, right, is the present moment. Right? The present moment is what's real, and somehow the past is gone and the future is yet to be. አይንስታይንም ይህንን እውነታ ለመግለጽ ነው ባለፈው በአሁኑና ገና በሚመጣው ጊዜ መካከል ያለ የሚመስለው ልዩነት ከተፈጥሯዊው እውነታ ጋር በጣም የራቀ መሆኑን የተናገረው። ስለዚህ ጊዜ ያልፋል ወይም ይጓዛል የሚለው አመለካከት ተጨባጭ የተፈጥሮ ክስተት አለመሆኑን ይናገራል። And this kind of thinking, when really wedded together with Einstein's relativity, gives a very different way of thinking about time, in which we imagine that every moment is as real as every other moment. It's not just that the present is real and the past is gone, the future is yet to be. Every moment is as real as every other,
Past still exists, future exists, present exists. And this is what gave rise to Einstein's own poetic description, where he said, the difference, the distinction between past, present, and future is only an illusion, however persistent. ሌላው የጊዜ መገለጫ ደግሞ የሚጓዝበት አንድ የተወሰነ አቅጣጫ እንዳለው ተደርጎ የሚታይበት መንገድ ነው። ይህ እይታ ግን በአሁኑ ወቅት ከተደረሰባቸው የፊዚክስ ሕግጋት ጋር የሚጣረስ መሆኑ ተደርሶበታል። በፊዚክስ ሕግ መሰረት ያለፈው ጊዜና ወደፊት የሚመጣው ጊዜ አንዱ የሌላው ነጸብራቅ በመሆናቸው ቢያንስ በንድፈ ሐሳብ ደረጃ ጊዜ በአንድ አቅጣጫ ብቻ የሚጓዝ ሳይሆን ወደ ኋላ ጭምር ሊመለስ የሚችልበት እድል እንዳለም ያስረዳል። Right, final quality of time that I will focus upon is our intuitive sense that time has a direction. Time has what we call an arrow, right? We are so familiar with the fact that when you look out at physical happenings in the world, they seem to always unfold in one temporal orientation. But here's the amazing fact. When you look at the laws of physics, as currently configured, all laws of physics, when properly interpreted, so I won't go into the nuances of that, but all laws of physics have the quality that they treat the future and the past symmetrically, identically, on equal footing. Which means when we physicists study the laws of motion, any sequence of events that can unfurl in one direction, the reverse sequence is allowed by the laws of physics. And in fact, there's an algorithm for ensuring that if you have, for instance, any physical unfolding, if you want to reverse it, all you need to do is reverse the motions of the particles that are involved. በጊዜ ቅደም ተከተል የሚከናወኑ ክስተቶች በፊዚክስ ሕግ መሰረት ተመልሰው ወደ ኋላ ሊከሰቱ የሚችሉበት እድል የተፈቀደ ነው። በዚህ መሰረት መሬት ላይ ወድቆ የተሰበረ ብርጭቆ ተመልሶ ከመሰበሩ አስቀድሞ ወደ ነበረበት ቅርጽና ይዘት ሊመለስ እንደሚችልና በውስጡ የነበረውም ፈሳሽ ከፈሰሰበት ተሰብስቦ በብርጭቆው ውስጥ ተጠራቅሞ ሊገኝ እንደሚችል በንድፈ ሐሳብ ደረጃ ተቀባይነት ያለው ክስተት ነው። ይህም ሁኔታ እኛ በውስጣችን ከምናውቀውና ከምንረዳው እውነታ ጋር የሚቃረን መሆኑ ደግሞ ይህን መሰል ክስተት በፍጹም ሊሆን የማይችል ነገር አድርገን እንድናስበው ያደርገናል።